Tro'n ata ti ein tad ar y dydd arbennig hwn, Sul y Palmwydd, a choffawn daeth buddigoliaethu sy'n gwaredwr Iesu Grist fel brenin yn ostyngedig ar ebol asyn i mewn i Jerusalem, y ddinas sanctaidd. Helpa ni y diwrnod hwn i addunedi fod yn ddisgyblion buddiol a gweithgar i ti. Na foed ein hosanna fyth yn ddistaw. Estyn y frenhiniaeth o Grist dros ein bywydau ni bob un, a chadw ni bob amser yn deyrngar i ti. Ac i ti o Dduw, yn dad, mab ac ysbryd glân, a bo'r clod a'r mawredd yn enw Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i'r oedfa ar y sul arbennig hwn, Sul y Palmwydd neu Sul y Blodau. Diolch i chi am ymuno ni wrth i ni gamu gyda'n gilydd i fewn i'r Wythnos Fawr a chofio'n weddigar ac yn fyfyrgar am wythnos olaf bywyd a gweinidogaeth ddeiarol yr arglwydd Iesu. Croeso i chi gyd a diolch am eich cwmni. Pan ddeithant yn agos i Jerusalem a chyrraedd Bethfage a mynydd yr Olewydd, anfonodd Iesu ddau ddisgybl gan ddweud wrthynt, ewch i'r pentre sydd gyferbyn â chwi, ac yn syth fe gewch asen wedi'i rhwymo ac ebol gyda hi. Gollyngwch hwy a dewch â hwy ataf. Ac os dywed rhywun rhywbeth wrthych, dywedwch, y mae ar y milltir i hangen, a bydd yn ei rhoi ar unwaith. Digwyddodd hyn fel y cyflawnid y gair y lefarwyd trwy'r proffwyd. Dywedwch wrth ferch Seion, weled y frenin yn dod atat, yn ostyngedig ac yn marchogaeth ar asyn, ac ar ebol, llwdn a nifail gwaith. Aeth y disgyblion a gwneud fel y gorchmynodd Iesu iddynt. Deithant ar asen ar ebol ato, a rhoesant i mentyll ar ei cefn ac eisteddodd Iesu arnynt. Teinodd tyrfa fawr iawn i mentyll ar y ffordd, ac roedd eraill yn torri canghennau o'r coed ac yn ei teini ar y ffordd. Ac yr oedd y tyfawydd ar y blaen iddo, a'r rhai y tu ôl iddo fe'n gweiddi, Hosanna i fab Dafydd. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd. Hosanna yn y goruchaf. Pan ddaeth Iesu mewn i Jerusalem, cynhyrfwyd y ddinas drwyddi.
Oedd pobl yn gofyn, pwy yw hwn? Yr tyrfawydd yn ateb, y proffwyd Iesu yw hwn, o Nazareth, yng Galilea. Sul y Palmwydd yw hi heddi, neu Sul y Blodau. A hen draddodiad i ni'r Cymru yw gosod blodau ar feddau'n hanwyliad ar y sul hwn, ac yn wir, mae'n mynwentydd ni'n werth i gweld ar y penwythnos hwn bob blwyddyn. Mae'n fôr o liw. Ac mae rhywbeth hyfryd mewn gweld lliw ar enwau o dir sy'n cael eu cysylltu â thywyllwch, a gweld bywyd lle mae marwolaeth. Mae'r hyn a ddigwyddodd yn y diwrnod y bu Iesu o'r ymdeithio i ddinas Jerusalem yn codi llawer iawn o gwestiynau. Yn wir, fe allan ni ddadle i fod hi'n anodd gwneud pen a chynffon o'r digwyddiad hwn mewn gwirionedd. Pam hynny? Wel, oherwydd ar y naill llaw mae'n ddiwrnod o ddathlu Iesu'r brenin yn marchogaeth i'r brif ddinas Jerusalem ar gefen ebol asyn. A falle taw gyda dathlu i ni'n cysylltu y diwrnod hwn. Mae'r dorf yn blant ac oedolion yn teulu dillad a changhenner palmwydd ar y ffordd i ddangos i croeso i'r brenin Iesu. Ac fe allwn ni ddychmygu'r olygfa a'r dorf yn llawn cyffro ac yn bloeddio i cymeradwyaeth ac mae'r brenin y marchogaeth yn sŵn Hosanna ei bobl. Hosanna yn y goruchaf. A mae hyd yn oed eiriau'r hen broffwyd Zecharia'n adleisio trwy furiau'r hen ddinas. Bendigedig yw'r un sy'n dod yn enw'r arglwydd, Hosanna yn y goruchaf. Mae yna gyffro mawr yno felly, mae yna floeddio, mae yna ddathlu, ond. A dyna chi air rhyfedd yw ond, ynddo fe, ond. Mae'r gair bach yna ond yn gallu traws newid unrhyw sefyllfa. Ond, ar y llaw arall, onid oedd y dorf wedi camddeall a chamddehongli ei neges yn llwyr. Nid dod i'r ddinas y marchogaeth ar geffil nobl a wnaeth Iesu, ond fe ddewisiodd ebol asyn a hynny'n fwriadol. Nawr, dyri Asu'n drian fawr o statws yn yddiau Iesu Grist, ac roedd gweld Iesu'n dod i'r ddinas ar gefn asyn yn arwydd sicr o ddiamadferthedd o oleidra a gostyneiddrwydd, a'r dorf yn bloeddio i cymeradwyaeth. Dod mewn heddwch a wnaeth Iesu, nid dod fel rhyw arweinydd milwrol. Cenad heddwch, tangnefedd, cymod a brawdgarwch a farchogodd i mewn iddi Jerusalem ar Sul y Blodau. Oedd Iesu'n gwybod yn iawn beth oedd ei dynged, a dyna pam ein bod ni'n cwestiynu a'i achlysur i ddathlu yw Sul y Blodau. Achos dyw'r ddynolryw eriod wedi gallu copo gyda gweleiddra, i ddiddod, troi'r foch arall a cherdded yr ail filltir.
Ac oherwydd hynny, dydy pobl ar hyd y canrifoedd ddim yn deall gwir ystyr sul y blodau neu sul y palmwydd yn iawn. Oes, mae'n arfoledd yma, ond gorfoledd ffug yw e. Bloeddio a chyhwfan canghenner palmwydd i ddim byd mewn gwirionedd. Ychwanegu at osturi a gofid Iesu wnaeth y bloeddio ar palmwydd, oedd y dorf wedi camddehongli i weinidogaeth yn llwyr. Felly, mae'r chogaeth i'r ddinas dan gwmwl a wnaeth mewn gwirionedd. Y cwmwl sy'n cyniwair pan fwch cenadwri a'ch gweithredoedd yn ufflon. Y boen o gael eich cam ddeall, a does dim byd gwath a chael eich cam ddeall. Pam i ti'n gwybod ystyr yr hyn a wneud di neu addwedu di, pam dy fod ti'n gwybod siwt i ti'n timlo, ond dim ond ti sy'n deall. Ac mae'r byd yr amgylch yn ymddwyn mewn ffordd gwbl groes i'r hyn yr oed ti'n trio i ddweud a'r hyn yr oed ti'n trio i wneud neu ei feddwl. Ond o dim troi nôl bellach. Ath Iesu mewn i ffai i wrthwynebwyr, cysygyr i dad. Chi'n cofio iddo fe droi'r byrddau yn y deml, a chyhyddodd weision anas o droi tu ei dad yn ogof lladron. A dyna ble oedd Iesu, yng nghanol y bobl oedd wedi cam ddeall i neges, yn fonedd a gwreng. Cythriddodd y crefyddwyr a chynhyrfodd y werin. Cornelwyd ef gan archoffeiriad ac athrawon y gyfraith, ac fe'i cafwyd yn eog. Daeth bonllefau sul y blodau i'w boenydio a'i ofidio. A'i ti yw brenin yr Iddewon, oedd cwestiwn Peilat iddo fe. Ildiodd yn ifydd i'r tad. Fedre fe fyth a gwneud dim byd arall. Hon oedd ei awr fawr. Nid awr Anas, nid awr Caiaffas, nid awr Peilat oedd hon. Awr Iesu oedd yr awr hon. Awr Duw oedd yr awr hon. Iddo ef roedd gweddeidran drech na garwriaeth, ac efuddod yn drech na hunanoldeb. Ar sul y blodau, mor hawdd yw cael ein hudo gan fon llefer dorf, a gorymdeithio'n hyderus a beiddgar yn enw Iesu'r brenin. Yn hytrach, gwisgwn fentill gweleidra, a gostyngeidrwydd, a cherddwn ymlaen gam wrth gam tua'r deyrnas sy'n dyrchafu addwynder, yn dyrchafu tangnefedd, yn dyrchafu purdeb a chyfiawnder. Dyna'r elfennau sydd angen i dathlu ar sul y blodau. Elfennau gweitha'r modd nad yw'r byd eto yn ei deall. Anna
Ar y Sul hwn bob blwyddyn, fe fyddwn ni'n dosbarthu croes yr un i bob aelod o'r gynulleidfa, ac yn gofyn iddyn nhw i ddal y groes yn ei llaw wrth i ni arwen y gynulleidfa mewn gweddi. Mae pob pwynt o'r groes yn cysylltu â thema. Gadewch i ni weddio felly. Yn gyntaf i gyd, fe feddyliwn ni am ddarn chwith y groes. Gweddiwn dros y byd. Dduw cariadlon, diolch i ti fod y heddwch di'n medru cyffwrdd â phob sefyllfa ar draws ein byd. Bydd yn agos at y llefydd hynny sydd angen heddwch heddi. Arglwydd yn y drigaredd, clyw ein gweddi. Ac yn awr fe gyffyrddwn ni a darn dde y groes, ac fe weddiwn ni dros bobl mewn angen. Dduw cariadlon, diolch i ti fod obaith yn cyrraedd bob sefyllfa. Bydd yn agos dy rhai sy'n sâl neu'n drist heddi. Arglwydd yn dy drigaredd, clyw ein gweddi. Fe feddyliwn ni nawr am darn gwaelod y groes, a gweddiwn dros y gymuned lle ni'n byw. Dduw cariadlon, diolch i ti fod y lywenydd yn cyrraedd i'n cartrefi. Helpa ni wybod y fod ti gyda ni bob dydd. Arglwydd yn dy drigaredd, clyw ein gweddi. Feddyliwn ni nawr am y darn croes sydd ar ben y groes, a gweddiwn dros yr eglwys. Dduw cariadlon, diolch i ti fod y gariad yn cael ei rannu drwy'r eglwys. Rhoddoi thineb i'r rhai sy'n ein helpu ni i adnabod newyddion da Iesu. Arglwydd yn dy drigaredd, clyw ein gweddi. Rhwn ein bawd yng nghanol y darn croes, a gweddiwn dros ein hunain. Dduw cariadlon, diolch i ti am Iesu a'r cariad a ddyngosodd i fi. Helpa fi i'w ddilyn yn fwy a mwy bob dydd. Gyfeilwn yn y groes wrth weddio gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn yna i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Can ni seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn yr oedfa heddi. Ymunwch yn ni bob bore yn ystod yr wythnos hon ar gyfer darlleniad arbennig a fydd gobeithio yn ein paratoi ni ar gyfer penwythnos nesaf, penwythnos y Pasg. Yn y cyfamser, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.